Tsev sawv cuag ntawm nej sawv daws ua siab ntev. Peb yuav tig sab tod mus nrog rau tij Vam Meej los yog Thaj Vam Meej hais peb lo lus rau nws, tiav nws peb mam tig sab tod hais rau tsev sawv cuag no, nej ua siab ntev. Thaj Vam Meej, tuaj ntawm no kuv yog tus tuam thawj tswj nyob hauv lub koom haum Npus Lis Xeem nyob hauv xeev Minnesota no, nrog rau tus lwm thawj thiab nrog rau cov npe xeem, nrog rau cov niam pab thas, niam lwm thawj tag nrho cov niam npe xeem thiab peb cov npe xeem txhua txhua tus tuaj qhov no. Hnub no yog ib hnub tu siab kawg nkaus uas yog peb tuaj qhov no, yog tuaj saib koj ua tij, yog saib koj ua thaj, nce nyob hauv toj ua zoo kawg. Thaj Vam Meej, koj zaj dab neeg yog ib zaj dab neeg zoo heev uas yog koj tau los mus ua ib tug tub ceev xwm los yog ua ib tug sheriff los yog ib tug deputy los mus pab peb tsoom Hmoob sawv daws nyob rau lub xeev Minnesota no los nyob rau hauv lub Ramsey County los tau mus tau xyoo. Tsis tas li ntawd koj tseem yog ib tug uas yog thawj ib tug ntawm peb cov Hmoob sawv daws los mus tuav tes dej num tub ceev xwm nyob rau hauv lub Ramsey County no los pab peb tsoom Hmoob sawv daws. Qhov no yog ib tes txiaj ntsig uas loj kawg nkaus li Thaj Vam Meej uas yog koj tau muab pub rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws, tau coj los txhawb rau peb tsoom Hmoob sawv daws tau tau ntau lub xyoo dhau los lawm. Es yog li ntawd hnub no peb yog Kaum Yim Xeem tuaj qhov no, koj lub txiaj lub ntsig no peb Hmoob Kaum Yim Xeem yuav nrog nco mus tag ib txhiab ib txhis thiab yuav nyob rau peb tsev Hmoob nawb Thaj Vam Meej. Es Thaj Vam Meej, koj nco qab ntsoov hais tias zaum no koj los thiab koj rov qab lawm, koj yuav mus yam tsis muaj hnub yuav rov qab los lawm. Es yog li ntawd koj tseem tshuav poj niam tub se, tshuav me tub me nyuam, tshuav xeeb leej xeeb ntxwv, tub nyab ntxhais vauv, nrog rau koj ib tsoom kwv tsoom tij, ib tsoom phooj tsoom ywg, cov txheeb cov ze, nrog rau koj cov khub laj khub kam, nrog rau ib tsoom nom tsoom tswv, ib tsoom phooj ywg tub ncig nyob rau tom qab. Es yog li ntawd ua ntej koj yuav mus koj nco qab ntsoov foom koob tsheej hmoov pub rau lawv txhua leej txhua tus, kom lawv nyob tom qab lawv noj qab nyob zoo, muaj ua txhais. Es Thaj Vam Meej, koj mus txhob muaj kev nyuaj siab txog cov nyob tom qab, tshuav peb Hmoob Kaum Yim Xeem nyob qhov no, peb tseem nrog saib nrog xyuas koj tej me tub me nyuam, xeeb leej xeeb ntxwv nrog rau poj niam tub se. Es koj mus, mus kom txog pog txog yawg, es yog muaj tseeb tiag tias tom ntej no koj mus thov nplooj ntaub thov nplooj ntawv, mus thov rov qab mus thov niam ntaub tub txawj niam ntawv ntxhais ntse, mus thov niam ntaub ua nom niam ntawv ua tswv, es rov qab los xauv xeeb ua ib tug Hmoob nyob rau peb tsev Hmoob, es rov los hlub peb tsev Hmoob, rov los pab peb tsev Hmoob mus tias tom ntej no mus zoo koj. Ua ntej no thov ua tsaug rau peb ib tsoom phooj ywg tub ncig txhua leej txhua tus, yuav tsis tuav nej npe, uas yog nej tso qav tso luam tseg rau lub weekend no, nej tuaj pab nta Thaj Vam Meej mus lub tag lub xaus, los yog tuaj pab peb tsev xeem Yaj pab nta lub tag lub xaus rau Thaj Vam Meej. Es nej lub txiaj lub ntsig yog ib qho tseem ceeb pub rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Es peb Kaum Yim Xeem yuav nrog nco nej lub txiaj lub ntsig, nej txoj kev hlub uas nej muab pub rau peb tsoom Hmoob sawv daws nawb cov phooj ywg tub ncig txhua leej txhua tus. Dhau li ntawd tsev sawm cuab, hnub no yog ib hnub tu siab heev, uas yog peb muaj ib tug zoo txiv, ib tug zoo phooj ywg, ib tug zoo mom tau tso peb sawv daws tseg. Es peb Kaum Yim Xeem tuaj los peb yeej nrog nej tu siab heev, tsis pom qab yuav hais lo twg thiaj zoo nej siab. Tab sis tsev sawm cuab peb ua neej nyob kom peb nco qab hais tias peb muaj hnub los muaj hnub yuav rov qab, peb los ib leeg peb yuav rov ib leeg. Es yog li ntawd hnub no yog txog rau Thaj Vam Meej nws hnub lawm yuav rov qab ib leeg. Es kom nej sawv daws ua lub siab loj thiab, vim peb ua neej nyob peb txhua leej txhua tus yuav dhia tsis dhau txoj kev zoo li no. Txawm yog huab tais kiag los txog luag hnub luag yuav rov na, txog luag hmo luag yuav mus. Es yog li ntawd, nej tu siab ib txhia los tseg ib txhia, muab xa rau luag tej lub chaw, ho peb lawv los nyiaj nyob rau hauv. Es yog hais tias tsev sawm cuab ho muaj nuj nplooj nqi los ho coj mus txhawm rau rooj nqi, yog tsis muaj nuj nplooj nqi los coj mus khaws ua koob ua hmoov rau tej me tub me nyuam xeeb ntxwv lawm no. Yog li ntawd sawv daws nrog peb sawv peb hawm Thaj Vam Meej los yog Kuv vam meej ua zaum kawg nkaus li ib nyuag li ob txoj kev ntawd no mas. Zaum tau no. Tij laug Vam Meej los yog vauv Vam Meej, hnub no yog ib hnub tu siab heev uas koj ua tij, koj los tshwm sim ua neej nyob, koj ua ib tug neeg zoo, koj ib tug neeg pab teb pab chaw, pab zej pab zog, pab tsoom Hmoob los yog txhua xeem Hmoob nyob li no, pab tsoom neeg sawv daws. Tu siab peb sawv daws pab tsis tau koj, yog li no hnub no koj kuj tau tso peb sawv daws tseg, tso lub ntiaj teb cia, tso tag nrho peb sawv daws tseg, yog li no ib hnub tu siab heev no peb sawv cev hauv vaj khoov xaus los yog lub koom haum neej tsa nyob hauv vaj khoov xaus, koj tsev neej tsa tuaj xyuas koj ua zaum kawg. Koj ua vauv, koj los nyob puv caij zaum mus puv nyuag, peb sawv daws ua neej nyob yeej tsis paub xav tias koj txoj hauj lwm tiav lawm, koj tseem yuav nrog peb sib pab sib txhawb, tiam sis hnub no koj tso peb sawv daws tseg, peb tsoom neej tsoom tsav los yog peb lub koom haum peb tuaj xyuas koj ua zaum kawg. Es koj ua vauv txhob tu siab, hnub no koj los nyob puv caij zaum puv nyuag, koj mus raws li txoj koob txoj hmoo, mus thov dua ntaub dua ntawv, mus thov dua hwj chim, koj tom ntej no koj los nyob koj nrog peb nyob kom laus laus es koj mam li ho tso peb sawv daws tseg na. Txoj kev peb tuaj no peb tuaj xa koj ua zaum kawg es mus zoo koj na mog, vauv Vam Meej los yog tij laug Vam Meej, es mus thov dua ntaub dua ntawv mus kom cuag tau poj koob yawm txwv, mus cuag tau xyaj tau ces, lawm zaus rov qab los nyob kom los pab peb tsoom Hmoob kom ntev tshaj qhov no ntxiv na, mus zoo koj na mog tij laug. Ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, zoo siab tshaj plaws nej tuaj hnub no na, tuaj txhawb ib lub dag lub zog rau tsev yawm cuab. Es kuv yog tus tuam thawj ntawm peb lub koom haum Vaj Khaub Xaum, hnub no zoo siab tshaj plaws nej tseem ua muab lub sij hawm no rau peb tuaj hais lus. Es kuv yuav hais ob peb lo lus sawv cev ntawm peb lub koom haum tas ces kuv tso rau peb ib tug thawj neeg cev ob peb lo lus sawv cev rau ntawm peb los yog sab neej tsa los yog sab dab laug. Es hnub no tsis yog tuaj kuv ib leeg xwb, tab sis nrog kuv tuaj no muaj kuv, muaj peb tus culture, muaj tus sab nrog kuv no yog peb tus director Dab Keeb Nyiaj, nrog rau peb tus culture, nrog rau peb cov qhab nab npau tib si sawv daws. Kuv hais rau peb tsoom thawj xyawm cuab los yog nej cov peb tsev xyawm cuab hais tias hnub no kuv tuaj, kuv coj txiv nais phoo lub koob lub meej tuaj rau nej tsev, tuaj txhawb nej ib lub dag lub zog. Kuv coj peb tsev Xeem Vaj lub koob lub meej tuaj txhawb ib lub dag lub zog rau nej, kom nej lub dag lub zog loj na. Es sawv cev ntawm peb lub koom haum los peb tsev Xeem Vaj peb nrog nej tsev xyawm cuab tu siab tshaj plaws. Es kuv hais rau nej ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws tias hnub no sab nraum zoov tshav ntuj nti, tab sis nyob rau peb lub siab mas tsaus ntuj nti. Es kuv nrog nej tsaus ntuj nti tib yam li thiab. Yog tshuav nuj tshuav mus qi qhov twg los coj mus txhais kev, los yog sawv kev cai los coj mus ua koob ua hmoov rau tsev xyawm cuab mog. Hnub no yog ib hnub tu siab, tsis yog ib hnub zoo siab na. Kuv thiaj no ua tsaug rau thaj lwm tuaj ncig, cov tuaj kam tuaj num uas tuaj pab peb tsev Xeem Yaj zaum no lub pag lub xauv. Kwv Vam Meej tau tso sawv daws tseg, tsoom thaj lwm tuaj ncig, sawv daws tuaj, pib yuav tsis hais ib tug, tag nrho cov thaj lwm tuaj ncig tuaj pab zaum no na. Kuv sawv cev tsev kwv tij Hmoob Xeem Yaj tsis yog hauv Paj Tag ne, hauv Yaj Vam Meej xwb na, sawv cev tag nrho Hmoob Yaj tib si tuaj qhov no hais lus ua nej sawv daws tsaug ua koom haum. Pib rov qab tuaj na, zaum no mas tsis pib vim tau ua koom haum Hmoob Vaj, Vaj Khav Xaus tuaj hais peb lo lus txhawb siab rau peb tsev neeg Xeem Yaj, ua tsaug. Peb ua kwv tij nyob yog hais tias muaj tseeb tiag txoj kev sib hlub, ces cia peb nyob ua kwv tij nyob nrog qhov ntawd mus. Ua tsaug rau Paj Ntoog Kws Yim Xeem Paj Cai coj cov npua thiab cov niam tsev tuaj hais lus txhawb siab rau peb zaum no. Peb yog ib tsev nyob rau ntawm koj, yav tom ntej muaj dab tsi hu thiab hais tias peb na. Rau qhov ntawd mus hais rau cov tas npluaj los yog cov tub ceev xwm tuaj hais lo lus txhawb siab. Yog kwv Vam Meej ib co phooj ywg, es hnub no lawv thiaj tso tes dej tes num, lawv thiaj tso qhov hauj lwm tseg, lawv thiaj li tuaj saib kwv Vam Meej ua zoo kawg. Ib ua neej nyob yeej xav kom tau txoj zoo xwb, tab sis yeej vim lub ntuj, txhua yam peb muab liam rau lub ntuj na, es peb tsis pom qab yuav liam rau leej twg, peb muab liam rau lub ntuj thiaj tsis chim. Tiam sis lub ntuj yog ua huab ua cua ua nag es thiaj yug peb khoom noj khoom haus, peb thiaj los nyob lub ntiaj teb, es peb thiaj muaj txoj sia. Kuv tas koom Paj Cai hais ib lo lus hais tias peb ua neej nyob, yus yuav tsum tau tuav yus txiv tus cwj pwm thiab yus yuav tau tuav yus txiv qhov meej mom na. Tsam no peb tsis txeeb lawv lus hais, tiam sis peb yuav hais li lawv hais kom nej ib chim nej mam li hais rau cov me tub me nyuam qhov ntawd qhov tseem ceeb.